Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn tŭn ƀuôn sang lĕ ƀing khăp khăp iêng. Snăn kâo hmâo tơlơi čang iâu mthưr kơ jih jang ayŏng amai adơi drei lăm tar ƀar tơ lŏn ala anai, wơ̆t kơ čar Mi, Canada, Phần Lan, wơ̆t tơ ala Thái Lan, wơ̆t kơ Việt Nam samơ̆. Drei ƀuh lăm tơlơi đaŏ drei, jih jang drei hmâo tơlơi đaŏ laih. Tơlơi čang rơmang hmâo laih, ƀiădah tơlơi khăp ka hmâo ôh. Snăn jih jang bruă tơlơi khăp yôm snăk. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih mơh. Hlăm Yakơ ñu laĭ snei: Đăm yap mơthei mơthei ôh, jai tơ ih tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang tơlơi kơkuh kơang. Yuăn pia thiên vị. Drei yap kơ pôl anai, kơ pôl dih, kơ pôl dih, ƀu čang ôh. Anăn yơh anai msĕ si phung Yuăn pia quốc tế. Ñu tŭ ư laih lăm pă kơ pôl. Pôl Mčam anai. Kơ pôl Y Mut anai. Laih anăn kơ pôl Y Sơr Kơk anai. Đưm đă hlâo, laih kơ pôl Y Kuñ. Laih lăm pă kơ pôl anăn si ngă. Tơ ala čar Mi dih tơlơi Yuăn pia hoạt động mơthei mơthei. Ƀiădah Mi tŭ ư hlăm pă kơ pôl anăn. Hlăm pă kơ pôl anăn ƀiădah ñu čang brei jing sa, laih anăn hlei pô ñu čŏn ruah jing ayŏng khua. Snăn yơh, đa dôk tơ čar Mi, tơ čar Thái Lan, tơ čar Prăng, tơ čar Việt Nam, tơ čar anai čar dih. Jih jang drei jing sa. Đăm yap mơthei mơthei ôh, ñu čih hlăm hdruôm hră jai drei dôk hlăm Yêsu Krist kơ tơlơi kơkuh kơang. Snăn drei yap mơthei mơthei ôh, drei yap, drei đaŏ kơ Krist jing jih jang jing sa ayŏng adơi. Tui si ñu čih hlăm Malaki kdrêč kâo ƀuh, kdrêč 2 lăn 10. Tơdah drei yap mơthei mơthei, mâo mơyŭn kơ yang sat, mâo mơyŭn kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Drei ƀu thâo krăl ôh anai hĭn. Kơnuk kơna Cộng sản ñu čang bi brai drei tăm. Ñu nao lač kơ pôl anai, nao lač kơ pôl dih. Msĕ si rơm pă drei mâo mơ̆ng tơngă. Sa drei anăn ƀơ̆ng kơbưi ƀiă mơtam. Ñu lač kơ mơ̆ng gu sĭt lĕ. Ñu lač tlâo drei dih. Ñu blŭ kŭt ih, ñu lĕ ƀu jăk ôh. Anăn sa drei anăn tăm ñu Yuăn pia tự ái. Mă tự ái anăn yơh, tơlơi mkăm pham mơthei mơthei sa sơngă. Lĕ pă drei mâo mơ̆ng sơngă, mơ̆ng gu mă ƀơ̆ng čih. Snăn mơh, mơ̆ng thŭn 1975, anăk Đêga drei dôk hlăm čar Mi, dôk hlăm čar Việt Nam dih, ti anăk dăp ngư Tây Nguyên drei. Rơnŭk đưm đă ră hlâo dih anăn sơngă ka mâo tơlơi đaŏ anăn sơngă. Djuai ana ih kơ ih, ih dưi nao čuă. Djuai ana ih kơ, ih dưi nao weh, nao huă sai năm ia. Mâo djŏ djuai ana ih ôh, arăng mâo brei sai ia tơ ih ôh. Lĕ ƀu djŏ djuai ana ih ôh, ih huĭ mơ̆ arăng ƀơ̆ng sai ia, arăng huĭ arăng năm dơm drao kŭn. Anai hĭn, mâo mâo ôh. Anai hĭn sơngă, ih sa čô mơnuih đaŏ. Tơdah ih nao hyu lăn klông, mơdah ƀôn anai ƀôn dih, ih jih ih sang, anai hĭn đĭ hơnda. Ih nao weh sang Aê Diê. Ih lĕ kâo ƀơ̆ng, lĕ kâo huă, lĕ kâo prăk ih sang ih pui arăng brei mơh. Yua dah hlăm Malaki ñu čih laih. Kdrêč 2 lăn 10. Jih jang drei sa ama sa ai. Ƀiădah tơlơi hdruôm hră blŭ snăn, ƀiădah tơlơi mơnuih drei ngă ka dưi ôh. Snăn yơh tơlơi đaŏ drei mâo, djŏp pô lač tơlơi đaŏ, kâo mâo tơlơi đaŏ. Tơlơi khăp kâo mâo. Ƀiădah tơlơi čang rơmang kâo mâo, ƀiădah tơlơi khăp kâo mâo ôh. Yuăn pia anăn đức tin, hy vọng, laih anăn tình yêu thương. Tình yêu thương yơh prŏng tơmă. Ta pap brei, pô riêng gah msĕ si pap brei pô. Anăn yơh anai hĭn msĕ si Yuăn pia đã đến lúc, truh laih kơnăl laih, truh ih mông laih, truh ih nuk laih. Drei jing sa ai amai adơi wĕ. Đăm yap mơthei mơthei ôh wĕ. Arăng čang mă bruă kơ drei. Tui si kâo ƀuh anăn kâo čang ƀu lač kâo đăč nanao yơh tơlơi anai. Msĕ si hlei pô dưi ngă ayŏng khua, ayŏng khua. Hlei pô dưi ngă kơ eng, kơ eng. Hlei dưi ngă dêm da, dêm da. Hlei dưi ngă kơ eng, kơ eng. Hlei dưi ƀu čih hră, lĕ čih hră. Tơ ƀu dưi djă prăk, djă prăk. Yuăn pia anăn hlei pô ngă trưởng, hlei pô ngă phó, dưi ngă phó, phó. Hlei pô ngă thư ký, dưi ngă thư ký. Hlei dưi ngă thủ quỹ, lĕ dưi ngă thủ quỹ. Hlei dưi ngă ñu pia anăn, kơ tĭng kơ ñu pia anăn bên quốc phòng lĕ bên quốc phòng. Hlei dưi ngă tơlơi pia anăn bruă anai, bruă xã giao lĕ xã giao. Đăm ngă ôh sa čô mơnuih anăn dua bruă, tlâo bruă. Nao tơ anai, nao tơ dih, nao tơ dih. Msĕ si arăng lač anăn bruă anai drei mơh, bruă dih drei mơh, mâo jing ôh lah. Sa dua lăm jih jang tơlơi anăn msĕ si tơlơi kah pha, tơlơi anăn msĕ si tơlơi arăng pia anăn mâo jing bruă ôh. Snăn yơh ayŏng adơi lăm čar Việt Nam dih, pơnik ñu ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Brơi drơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anai tui si kâo đe kâo thâo anŭn thâo sang anŭn. Đaŏ có nghĩa là gưt. Ƀiădah drơi đaŏ kơ Yuan đôč, drơi mơ̆ đaŏ ôh kơ anăk Đêga drơi. Drơi mơ̆ gưt ôh asăp anăk Đêga drơi. Đơđa anŭn, kâo djŏ mơ̆ sa ôh ayŏng amai adơi, kâo klă pap. Đơđa anŭn, msĕ si rơpia anŭn, hmei kơ pul, pô anai hmei. Hmei dih pul pô dih hmei. Lĕ hmei dih pul pô dih hmei. Snăn yơh anŭn, hlăm hdruôm hră ñu čih Apôlô. Đa lĕ tơ̆ng anai, đa tơ̆ng dih. Hlăm čih čang rơpia anŭn pô pla. Pô rĭ ia. Yơh, hlăm čih čang anŭn sa đôč. Aê Diê pô prŏng. Snăn čih čang anŭn đa pul anai pul dih anŭn. Drơi ngă laih. Yuan pia một cây làm chẳng nên non, Yuan pia ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Tơdah sang, Yuan pia, anăk Đê pia anŭn sang drơi ñu lu kyâo mtâo. Hơbĕ gê ñu ƀu dưi jing sang, hrăt hlang ñu ƀu dưi hơjai, ñu pia anŭn. Hơčô cây, hơčô, ñu pia anŭn ƀu dưi ôh, jing ung mô̆, hơčô cây hơčô mơnê mơh. Snăn čih čang drơi anŭn, drơi sa ai hrăm bĭt bĕ. Laih drơi gưt, drơi đaŏ bĕ kơ anăk Đêga drơi. Đaŏ bĕ kơ tơlơi lŏn ala anăk Đêga drơi srăng jing, srăng truh. Đăm tŭ lui ôh. Asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu plư diih. Ñu laĭ ƀu hmâo ôh lah, arăng ƀu hmâo tŭ ư ôh. Bruă mbrơi hrơi 11 mlan 6 anŭn bruă ñu pia anŭn pơrat. Arăng tiŏ mă, tiŏ mdjai laih. Msĕ si Y Quynh ti ala Thái Lan ñu pia anŭn xử vắng mặt hlăm 10 thŭn. Wơ̆t kơ ƀing ƀơi Mi dih. Tơlơi ñu blŭ, tơlơi ñu ngă ti lŏn čar ñu đôč, ƀiădah tơnap quốc tế arăng ƀu tŭ ư ôh. Ih hmư̆ asăp ñu hĕ, lĕ ih hmư̆ asăp quốc tế. Kâo čang laĭ jơlah ih hmư̆ asăp Aê Diê hĕ, mơ̆ dêh hmư̆ asăp ñu. Ih pŏk hlăm hră, bruă ƀing kơna. Tui si kâo ƀuh anŭn. Kơdrêč 5 lan 29. Phirơ. Ñu pia anŭn čih čang ƀing kơna ñu, dŏ tơnap phung phao khăt kơđi ñu laĭ. Jăk hĭn mơi hmư̆ asăp Aê Diê mơh, hmư̆ asăp diih. Có nghĩa là Yuan pia anŭn, jăk hmư̆ asăp Đêga drơi mơh. Hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mông ñu čang ih, ñu yua ih. Hrơi dêh ih djru djăm dăm ruă, ih hmâo pluh anai tơlơi dih ñu ƀu ru ih ôh, ñu ƀu nao čuă ih ôh. Msĕ si wa kâo, wa mô̆ kâo anŭn, Ama Săng. Anŭn kơ ih lĕ. Phŭn hlăk dăm hmâo ai tê anŭn rơnŭk thŭn 1975 anŭn nao ƀơi dlai klô tăm ngă ñu pia anŭn bộ đội anai dih tăm čang yơh. Truh anai hĭn kơ mơdŭn khua lăm anăm ruă tăm ƀu hmâo čô nao čuă ruă ƀu hmâo čô nao dlăng ôh. Tơl kơ djai kĭn hmâo tơpĕ ru. Ƀu mơ̆, kyâo mtâo, tơgơ̆, ƀu mơ̆. Msĕ si pơkrĕ ñu djĕt mă ia đôč. Ñu ƀu čang ôh kơ đôč kơ ñu suăt yơh, ñu ƀai yơh. Ñu čai anai ñu čang lợi dụng ih đôč. Gậy ông đập lưng ông, ñu čang mă anăk Đê mơh. Ngă kơ anăk Đê. Msĕ si anăk tơlơi Đê dơi anŭn. Mă gơ̆ gă hrơi koh jơ̆ng kơ alê, mă gơ̆ alê anŭn nă. Gơ̆ gă koh alê, kơ alê lŏ. Snăn. Mă alê anŭn ngă kơ gơ̆ gă. Mă gơ̆ gă anŭn koh kơ alê lŏ. Snăn yơh, Yuan ñu ngă anăk Đêga drơi. Yuan Cộng sản Việt Nam anai, đăm tŭ ƀi tui asăp ôh. Snăn ih gưt bĕ. Asăp anăk Đêga, ih ru asăp Đêga, đăm ôh. Ñu djik djak ôh. Lĕ đăm ñu ƀu kơdơ̆ng ôh. Mbloh anŭn ih hĭn ñu pia anŭn hanh. Hrơi dai ih mbloh hanh, ih blŏk. Snăn čih čang Yuan djik djak. Tơnap ñu ih pô Yuan pia yă yă vâng vâng, sau lưng anŭn drơi tuh hĕ, lui hĕ. Drơi mă ƀăng anai. Lĕ kơbiă ƀăng anai đăm djă pioh ôh tơlơi ñu blŭ. Tơnap anai ñu srăng iâu ih nao sang xã. Iâu ih nao ti huyện. Iâu ih mgô̆ ih nao mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Iâu ih mgô̆ ih. Hngah tơdah anăk Đêga drơi. Quốc tế ba nao hla kăn guru anăk Đêga drơi. Ñu brơi ih hngah, brơi ih kĭ ñăn ôh. Snăn ñu ngă tơ ih. Brơi anăk Đêga drơi ƀu hmâo quyền lợi ôh. Snăn yơh mơ̆ng anai, hrơi anai, truh kơ anăp anai. Ih răng yơh. Ih nao pơ quán cà phê. Quán ia mnăm, ñu iâu ih, đăm ñu nao ôh. Mbloh ñu dưm ih drao gun ih. Tơ ñu čang ih nao iâu ih ƀơi xã ƀơi huyện ñu brơi mâo hră ĭt, hră mơi. Hră iâu. Laih ñu nao truh dih ñu mgô̆ ih. Bruă anai bruă dih đăm lŏ ôh. Yuan ñu laĭ laih, hlăm quốc tế ñu laih, ñu brơi laih, hlăm hơdră. Mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, đổi đạo bỏ đạo là quyền của ih. Kơ ñu pơgô̆ ih, brơi ih mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, ih đăm ñu nao ôh. Kơ ñu dah, ih laĭ kơ ñu, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo, bỏ đạo, đổi đạo là quyền công nhân, tức là công dân. Ñu tơdah ñu ngă anŭn ñu vi phạm luật. Yơh mơ̆, ñu brơi đaŏ, ñu không có quyền ñu brơi đaŏ. Ñu brơi nao đaŏ anŭn mơkăn ñu không có quyền đaŏ. Đó là chuyện quyền tín ngưỡng ih. Đaŏ, mơ̆ đaŏ quyền ih. Hlue, mơ̆ hlue quyền ih. Ñu mơ̆ mâo quyền săm tam nơ̆ng ôh. Ih đăm hmư̆ ôh săp ñu. Ñu laĭ tơ̆n lăm hdruôm hră ñu laĭ hãy vâng phục người cầm quyền. Ñu brơi ih mdjai mĭ ih, ih mdjai mơ̆. Đưm đă lơ hdruôm hră ñu čih hãy vâng phục người cầm quyền. Bởi vì người cầm quyền á, msĕ si tổng thống Mỹ Donald Trump, mơ̆ tah Joe Biden. Hlâo ñu đĭ ngă tổng thống, ñu kơnă ngăn ti hdruôm hră Aê Diê blŭ, ñu ƀuăn, ñu ngă tui si tơlơi Aê Diê blŭ, tui si tơlơi Aê Diê blŭ čih tui Yôhan, 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8 ñu laĭ: Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Ñu mâo tơlơi khăp. Kơ kơnuk kơna anŭn hiến pháp, ñu ƀuăn hiến pháp ñu. Hiến pháp ñu anŭn, hră ñu anŭn, chương ñu anŭn, luật ñu anŭn, tơjuă anăk Đêga. Laih anŭn tơjuă ƀôn sang ñu. Ñu pia đa, kơnuk kơna cộng sản ñu pia chế độ độc tài, độc quyền. Snăn đăm tui ôh. Lu kơnuk kơna vi phạm ñu pia lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Msĕ si vụ chuyến bay giải cứu, vụ test covid, vụ ñu pia anŭn, đầu tư ñu pia bất động sản, ñu pia tỉnh kơ Quảng Ngãi, nghìn tỷ ñu laĭ anŭn. Ƀu mơ̆ biết bao nhiêu mơnuih ñu anŭn hối lộ, tham ô tham nhũng. Ƀiădah ñu laĭ ƀu mâo tổ chức ôh. Hlăm anŭn msĕ si vụ chuyến bay giải cứu 54 bị cáo. Ƀu mơ̆. Ƀiădah mâo tổ chức ôh, anăk Đê tê đa dŏt lŏ čô đôč đaŏ. Tơlơi soh mă ƀiă đôč, tơlơi soh mơ̆ mâo soh ôh. Tui si tơlơi đaŏ anŭn. Mỗi công dân có quyền tự do, ƀiă ñu laĭ tơ kơ tổ chức. Ƀu mơ̆. Tơlơi anai yơh, anăk Đê tê. Mâo soh ƀu kơdơ̆ng hăng ñu ôh, tê laĭ klă huĭ ôh. Đăm huĭ ôh. Ih rơnŭk anai laih. Yuan pia thời buổi bây giờ rồi. 4.0 rồi, đừng có sợ gì hết. Đăm huĭ ôh. Ih mơ̆ mâo nao krư̆ ôh, kơnơ̆ng ih mă hla khăn gru, anăk Đêga, ih čang ur triu. Arăng ka cho phép ôh, quốc tế ka brơi ôh, ih nao krư̆. Laih anŭn ih ƀu pơkơƀĭn čang ur triu, ñu phát hiện ñu čang krư̆, ƀiădah quốc tế anŭn, hlăm tơ quốc tế anŭn, mâo luật biểu tình laih, anŭn ñu ƀu ký ôh. Bruă kơ luật biểu tình ñu ƀu song ký ôh, ñu ký ñu huĭ anăk Đêga tê biểu tình. Snăn, ih đăm huĭ ôh. Ih huĭ anŭn ih djai pô. Tơdah ih djai kơyua tơlơi đaŏ msĕ si ih Vô, ih Krĕč Ƀuôn Yă, msĕ anai Blang. Ñu krư̆ kơyua tơlơi đaŏ, ñu krư̆ kơyua nhân quyền. Ñu djai tŭ. Nhưng mà tuh thŭn tê, ƀâo thŭn tê, arăng hơdơr nao mơ̆ phung ñu. Mơ̆ mâo wơr ôh msĕ si ƀing phung 94 čô anŭn. Tơdah không may mắn Yuan pia. Ñu mâo tơlơi truh, ñu sang tơnap ƀar. Lŏn čar anăk Đêga hrơi adai, mơ̆ mâo wơr ôh kơ ñu.